Cylch o Derry Bear sydd yma ni'n sylw ni nawr ynghylch y defaid y Ryeland Lliw. Ac yma i fwynhau'r olygfa hyfryd mae'r ddewd berffaith y tad a'r ferch o'r gwyr i fan am Ryeland Lliw. Croeso ato ni chi'ch dau. Diolch yn fawr i chi. Wel, am wledd i'r llygad, drychwch ar y Ryeland yma, Lliw. Maen nhw yn wledd i'r llygad, ydyn nhw? Maen nhw'n ddeniadol tu hwnt. Maen nhw'n edrych yn ffantastig a maen nhw wedi cael eu paratoi yn dda. Ond gallen ni nodi efallai, mae nid teddy bears i nhw. Fi wedi pech i chi nawr, yn di fi? Wel, mae lot o ddafad o dan o glân, ond mae lot o wlân am reswm yn hanesyddol ac yn draddodiadol oedd y glân y Ryeland yn wlân werthfawr dros ben. A mae yna gysylltiad brenhinol hefyd gyda'r glân? Ie, chi'n gofyn y cwestiwn na, yn ôl bob sôn, mi roedd y Frenhines Elizabeth y cyntaf yn mwynhau cael ei dillad isaf wedi cael ei gweu allan o gwlân yr Ryeland, a mae'n debyg bod y sach gwlân wreiddiol oedd yn tir ar glwyddi wedi cael ei bacio gan gwlân Ryeland, oherwydd oedd gwlân Ryeland yn y canol oesoedd yn werthfawr iawn ac yn fwy werthfawr na unrhyw o'r gwlân arall yng Mhrydain oherwydd safon y gwlân. Yn wir, mae hanes y Ryeland yn mynd ôl dros 800 mlynedd yn ysgrifenedig felly, ac mae'n debyg bod nhw'n mynd ôl i oes y Rufeiniaid. Felly maen nhw'n, sy'n ni'n meddwl falle mwyaf hen o'r holl frediau traddodiadol Prydeinig. A maen nhw'n dal yma, mynd o'n nerth i nerth? Maen nhw'n mynd o nerth i nerth. Mae'r flockbook neu'r mae'r gymdeithas gyda'n pell dros 1000 o aelodau erbyn hyn, a os ewch chi nôl cwarter canrif, 300 a hanner oedd yn y gymdeithas. A un o'r resymau am y tyfiant yw y twf anferthol a poblogrwydd y ddafad Ryeland Lliw. Oherwydd yn 1989 oedd y tro cyntaf i'r gymdeithas dderbyn Ryeland Lliw yn y gofrestr y bryd. Achos ie, mae yna ddau deip yn dos Emirai. Mae dati Ryeland Lliw, mae Ryeland Gwyn. Heblaw am y lliw, os yna unrhyw wahaniaeth arall yn y ddau deip? Chi'n edrych am tua'r un peth, so edrych ar gwlân ar y wyneb, maen nhw'n sgwar, confirmation da gyda nhw. Ond mae'r un principles chi'n edrych am yn y ddoi ohono nhw. Beth arall yw'r unwedd ar y bryd? Wel, beth sy'n bwysig i gofio gyda Ryeland Lliw yw bod nhw wedi cael eu tarddu o'r Ryeland gwreiddiol yr un gwyn. Oherwydd mae'r lliw du yn genetically yn recessive. Felly mi gewch chi mae lawer iawn o'r Ryeland traddodiadol gwyn yn cario'r gene y lliw. Felly os mae'r hwrdd a'r ddafad yn cario'r y gene lliw, mae yna un allan y 4 siawns bydd yr oen yn oen lliw. Ond wrth gwrs, os chi'n croesi dafad lliw gyda hwrdd lliw, yna mi byddwch chi'n gant y gant yn cael oen lliw allan ohono nhw. Ac erbyn hyn, beth sy'n mwy o poblogaidd? Y Ryeland Lliw neu'r Ryeland Gwyn? Y Ryeland Lliw yn wedi tyfu yn fawr iawn dros y flynyddoedd, a fi credu lot o dosbarthiadau, mae mwy ohono nhw na rai traddodiadol erbyn hyn, ond bwysig iawn bod ni'n cadw'r ddoi rai traddodiadol a'r lliw i cadw fynd. Wel, dyna ni. Tamau di aros pryd yn nosbarth yr ŵyn hyrdod Ryeland Lliw, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd Mrs Philippa Gray o Halifax yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Croeso nôl at gylch y defaid ac at dosbarth yr ŵyn hyrdod Ryeland Lliw i fan Lloyd o'r Gwyr am Ryeland nawr te. O Abergynta wedi cael ei gyflwyno. Do, ffantastig o hwn yn ddosbarth arbennig o dda ac yn hynod o anodd. Mae'r enillydd fan hyn yn dod o Sir Benfro ac yn ail mae Brody Summerfield ac yn dod mae teulu Jenkins o ardal Ystod Medig a Tregaron. Mae'r ein yn ddefed da. Nid jyst y 3 cyntaf, ond maen nhw gyd, mae llinell ffantastig o ddefed yma. Mae fe'n credit i'r bryd. Wyt ti'n cytuno, Mirai? Mae'r safon wedi bod yn uchel iawn. Mae'r beirniad ein dda iawn yn gweld beth sydd dan y glân. O, hwnna'n bwysig? Ydy. Dim jyst safon y glân, ond gweld y dafad sydd dan e hefyd.
i weld beth mae'r glan yn cuddio. Wel, diolch yn fawr iawn i chi a gael sgwrs gyda'r enillydd nawr. Diolch o galon. Well, congratulations! Syngorchiadau! What a tough class. Yeah. Credit to you. Yeah. What does it mean? Pleasure. Frustration as well, I'm sure. A lot of hard work and A lot of hard graft. work with Sioe sheep. I was given this one. The hair sheep. Syngorchiadau, well done. What does it mean? A lot, because I wasn't expecting it. And it was a strong class as well. Yeah, big classes. They'll be celebrating tonight. I think the kids, these are the kids, they're not old enough to like, so yeah, they'll be really happy. And it'll make a lot, it'll help them a lot and encourage them. Yeah, so yeah, we're really happy. Syngorchiadau. Diolch, Da iawn. thank you. Thank you.